Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichis ña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Manuel García nisqata imarayku suscriptor mañarimus kay takiy runata suscriptorpata sutin Jorge González payraykus qhawarisun uj takiy kay takiy runaqpata hinallatataq ñawiripusaykichis uj yachayta kay takiy runaqpata rini kay raphi es wikipedia.org nisqapi. Kunan parlarisaq Castilla ayllupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantautor Manuel García, petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Jorge González. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista, así también se los voy a leer su biografía que encontré en la página es wikipedia.org. Bueno, sin más que decir, vamos a empezar a leer la biografía. Manuel García, cantautor. Manuel Javier García Herrera, Arica, 1 de marzo de 1970, es un cantante y compositor chileno. Ahí está la imagen de él. Biografía. Estudió pedagogía en Historia y Geografía en la Universidad de Tarapacá. Se mudó a Santiago en 1994 para estudiar interpretación superior en guitarra en la Politécnica Universidad Católica de Chile junto con Luis Orlandini. Su carrera musical profesional comenzó en 1995 como participante de la banda Mario Rojas y como fundador de la banda Core, la cual dejó en 1997 para dedicar a su nueva banda Mecánica Popular, mezclada de trova con la música rock y, los, y las canciones de cuna. Ha publicado seis discos de estudio, Pánico 2005, Témpera 2008, C, C-T 2010, Acuario 2012, Retrato Iluminado 2014 y Harmony Line 2016, además de un disco con un video en vivo, Pánico 10 años 2016, y dos videos en vivo, eh, en vivo Teatro Caupolicán 2011, Acuariovisión 2013. La mayoría de estas publicaciones han obtenido discos de platino y multiplatino por sus ventas. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar su biografía se van a Wikipedia. Ahí está toda esta biografía para que ustedes conozcan un poquito más de este cantautor. Así también les pido a todos los hermanos chilenos pues que comenten en la caja de comentarios todo lo que ustedes sepan de este cantante. Eh, no sé, todo, todo, absolutamente todo así para que conozca a la gente, con aquellas personas que coincidan con este vídeo, pues sepan de quién eh, es la canción o quién es exactamente, porque sabemos que aquí mm, en su biografía dice lo que es artísticamente, pero ustedes si han asistido a sus conciertos y todo eso, pues saben muy bien cómo es él, ¿no? Ahora sí, vamos al vídeo. Manuel García va a cantar Canción del Desvelado Videoclip. En quechua sería Takiy Mana Puñuymanta. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sientan con respecto a la canción, lo que sepan con respecto a la canción, todas las imágenes donde estamos viendo, todo eso pues comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis qhawarichis, uyarichis, sumaq kay takiyta chayman hina chaskis apachimuaychis tukuy ñawirinankupaq noqapis ñawirinaypaq hinallatataq chanta qillqamullasqaykichistaq chaskita kunan qallarina qhaway. Algo que siempre ha nacido detrás de la cordillera, aunque no haya luna llena, siempre se queda en nosotros. Eso que a mí me desvela es como entrar en tus ojos, es como si fuera el oro de todas las cosas bellas. Uy, Diosito. Es muy fuerte, ¿no? Con razón es canción del desvelado. Es de aquellas personas que hemos visto en las imágenes. Sabemos que sus familiares, pues es obvio que no podían dormir por no saber dónde estaban, ¿no? Testigos las cordilleras. Los grandes apus siempre serán testigos de todo lo que ha pasado, de todo en toda la historia. Son los testigos. Si ellos hablaran, madre mía, todo se puede descubrir, pero grandes testigos. Es muy triste porque yo ya me estoy imaginando cosas. Se trata de una persona en específica a la que le ha pasado esta, y es aquella persona que vive quizás toda su vida en desvelo por no saber dónde y por hacer algo para encontrar, no lo sé, es una deducción que hago con respecto a lo que he visto. Noqa nini llaqtamasis, kay taki ancha llakiyniyuq imarayku nini, kay cordilleras imaynatachus pay rikunku tukuy ima, ari kay apusninchis niyman paykuna kanku, ñawis hina, imarayku paykuna rikunku tukuy imatachus ruwanku kay runa unaymantapacha kunankama, yachanku paykuna imatachus ruwanku, imachus chay p'ampasqa tukuy imas ruwanku chaykuna rikunku. Hinallatataj nin uj runa mana puñuy atinichu imarayku, ma puñuy atinchu. Ichapis mana warmin, ichapis mana wawan, ichapis mana qosan chamuqtin mana puñuy atinchu llakimanta. Tapukun pay, maymantaj rin pi, kay horaskama ma chamunchu, ima pasan nispa, hina tapukun. Chayraykus llakipi. Chayta noqa t'ukurini kay takiwan. A ver, uyarinallapuni imanenqachus. Como la fuerza de un potro que se encabrita en la selva. Algo que nos toca el hombro, diciendo el tiempo que queda. La muerte, ¿no? Todas las bestias salvajes, serpientes de lunas viejas, pasan y toman asiento, pero eso no me desvela, sino la luz que despierta en las mañanas que venga otro camino de luz. Uf. Ay, ¿qué puedo decir yo? Es muy triste. Cuando dice alguien me toca en la espalda, es como decir no te tocó a ti, hasta aquí nomás tu vida. De aquellas pieles, claro, encabritado, como dice, como un potro resaltaba, porque decía, estoy luchando por lo que es, como muchas otras personas han debido gritar y saltar y pelear, hacer de todo, pero sabemos lo que ha pasado. Hasta aquí nomás se han sentado en el trono y han tomado el poder y han dicho, aquí se hace lo que yo digo porque sí, y todos obedecieron como si fueran unos, ve, ahí me quedo porque la verdad, los que tenían que defender el pueblo han matado al pueblo. Así de claro. Ay, Dios. La única esperanza es... ¿Cuál es la esperanza? ¿Saben o no saben? Preservar la vida, ¿no? ¿Por qué les digo preservar la vida? Porque ¿de qué sirve este planeta si no estuviera habitado? ¿Sentido tendría? No. Tiene sentido cuando los habitantes de este planeta están llenos de alegría, tranquilidad, armonía, paz, unión. Eso es vida y eso es la esperanza de todos, eso queremos todos. Ay, no sé qué decir más, me puedo emocionar, puedo decir muchas cosas, no quiero que me lo bloqueen el vídeo porque me gusta, para que ustedes lo piensen también. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus nin qhipayman t'uqpirimuwan nin imaniy munaqan kunan qanta qan wañunki nispa ichapis chay chhika runa wañuchinku chanta pichus chay kamachikuyta hap'iytawan chay silla presidencial chukuytawan kunan yachankichik noqa munasqay ruwanqanku nispa. Chay soldados militarestaj upa hina chay llaqtata qhipachinankuta paykuna wañuchinku. Chay mana kusachu imarayku paykuna llank'anku llaqtapaq mana uj runallapaqchu. Chantapis nini noqanchis ñawpaq rinapaq sumaq kawsay mask'aspa yachananchis tiyan kawsayqa sumaq kay runa noqanchis sumaq kallpayuq, sumaq yachayuq, sumaq tukuy ima arí kawsay kanqa. Si noqanchis unqusun, si noqanchis tukuy ima ni ima kay pachapi ni ima kaqman imapaq sirvinman mana imapaq sí. Noqanchis chay ukhupi kawsakusaqtinchis chayraykus kawsaynin sumaq kallpayuq kananpaq. Ay, qhawarikunallapuni llaki. Algo que siempre ha nacido detrás de la cordillera y que no es como una esfera, más bien parece una hembra que está pariendo una estrella. Le duelen todas las puntas, sangra con luz de la tierra, el árbol llena su copa del canto de aves viajeras, pájaros de otro planeta que nadie ha visto de cerca, la ciudad en su horizonte sabe su nombre que vuela. Han entendido que todo eso lo que ha pasado es el desvelo de la mujer, ¿no? Por querer sacar a su esposo de la cárcel, porque él entra y yo creo que esto está dedicado a una mujer porque ha hecho todo lo posible quizás por sacarle a su marido de donde estaba, ¿no? Metido, encarcelado. No lo sé, es mi deducción porque desde el inicio han ido ellos apareciendo poco a poco con todo lo que ha pasado y al final él aparece en la cárcel, no sé, y ella parece que va a defender, no sé, pero es una sensación mía, es lo que siento. Yo creo que no solamente ha sido el desvelo de una persona, yo creo que ha sido el desvelo de muchas familias, de muchas parejas, de muchos hijos, de todo. Y este artista con una guitarra y su voz transmite mucho. Su voz es dulce y al mismo tiempo, pues claro, y te llega muy bien. Ay, Dios. Ajá, yo no hubiese querido estar en esa época porque yo creo que a la primera me hubiesen fusilado porque yo soy contra todo, me hubiese levantado, no lo sé. Hubiese reivindicado todo, todo, todo y iba a estar ahí la primera muerta porque iba a estar delante, no lo sé, porque estoy en contra de todo mal, estoy en contra de toda aquella persona que quiera pasar por encima de otro ser. No, me duele. Noqa nini, llaqtamasis, kay qhawanchis imaynatachus kay iskay runas, warmi qhari, wawitayuq, chay runata hisk'anku carcelman. Ichapis noqa nini kay takiy kanman chay warmipaq, imarayku. Tukuy videopi qhawanchis pay rikhurimun wawitan, imay último rikhurin carcelpi. Imarayku. Ichapis chay runa rikch'ariy munacharqa runata hatarikunankupaq, chayman hinataq policías hap'inku. Ichapis chay warmi tukuy ima ruwan urqhumunanpaq chay hisk'asqan kasqanmanta chay qusan niyman, Ichapis chayraykus ma puñuqchu, chayraykus nin mana puñuy atinichu nin kay takiy. Ichapis chantapis noqa nini ma payllachu kanman, chay chhika runa ichapis ma puñunchu wawasninrayku, warmisninrayku, qharisninrayku, tukuy ima. Chantapis nini noqa si chay watapi kayman karqa chay llaqtapi ichapis kayman wañusqaña, imarayku noqa mana hatarikuyman sina, imarayku maqanakamuyman, mana noqa munanichu niyman, mana noqa munanichu ni pitapis hina ruwanankuta, imarayku kawsaytaqa hark'arikunanchis tiyan, kawsayraykuqa maqanakunanchis tiyan. Ay, ancha llaki. Kunan, a ver, imapichus tukunqa qhawarina. Wow. Han visto también, ¿no?, en las paredes las imágenes que tenían de todas las personas, yo creo que han desaparecido, de todos los familiares y al último igual aparece. Cuánta gente desvelada. Hasta hoy en día yo creo que mucha gente tendrá ese recuerdo. Y da mucha tristeza. Hay mucha historia también detrás de todo eso. Pero como siempre digo yo, no guarden rencor, no guarden ira, eso no nos hace crecer en nada. Hay que aprender de los errores y no volver a cometer los mismos errores, nada más. Y como siempre voy a dejar el link del canal de Manuel García para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales y no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Noqa nini llaqtamasis kay hina runa masinchispa llimp'inkuna rikhurichimunku, chay chhika wañunku, chay chhika perqapipis karirqa chay hina llimp'ikunas. Ancha llaki, chay chhika warmis, wawas tukuy ima rikhurimunku. Noqa nini ari chay hina llakipi ichapis kunankama wakinkuna yuyarikunku. Chanta yuyarikuni nini, yuyarikuychis nini, pero kay ukhuykichispi ama chiqnikuyta ni rabiata qhipachiychischu, wich'unaykichis tiyan ñawpaqman rinapaq. Imarayku si qankuna qhipachinkichis chayqa ma kusachu, unqullankichis. Chayraykus niykichis. Chantapis nini saqisaq kay Manuel García canalninman linta qankuna rinaykichispaq, qumunaykichispaq munani nispa, qhalqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay takiy runatapis. Kay kamalla allin pachi llaqtamasis waq video kama.